Comment préparer un matcha en 5 minutes? On va y aller avec une méthode un petit peu différente de ce que vous avez l'habitude de voir. On ne va pas utiliser de fouet en bambou, ni de bol. On va y aller avec le mini shaker de Blind Matcha, le matcha cérémonial numéro 2, puis une petite cuillère en bambou. Ça peut être une cuillère à thé aussi traditionnelle, il n'y a aucun problème. Évidemment, vous allez avoir besoin d'une bouilloire qui contrôle la température et également d'une bouilloire à lait pour pouvoir faire chauffer votre lait en avance. Fait que vous choisissez du lait de vache ou du lait d'avoine. Moi j'ai mis du lait d'avoine, mais c'est votre matcha, vous en faites ce que vous voulez. Donc première étape, dans le mini shaker, on va aller mettre notre eau. Donc à peu près 20 ml d'eau. Si vous dépassez le petit niveau, c'est pas grave. Vous allez voir, c'est vraiment très efficace. On ajoute nos 2 cuillères de matcha. Pas besoin de le tamiser, ça c'est la magie. Donc vous allez voir, il n'y aura même pas de grumeaux. C'est une méthode vraiment efficace. Nettoyez votre cuillère toujours en essuyant sur un chiffon. Ne jamais la passer sous l'eau, vous allez diminuer sa durée de vie et l'abîmer. On a juste à refermer ensuite. On ferme bien. Et on secoue pendant 20 secondes. Ok, c'est bon, on a fini de secouer. Donc à peu près 20 secondes, ça peut aller jusqu'à 30 secondes si jamais vous mettez 3 cuillères, mais 20 secondes, c'est bien suffisant. Donc ensuite, l'autre étape, simplement ajouter votre lait que vous avez préalablement chauffé. Donc encore une fois, moi j'ai choisi du lait d'avoine, mais vous pouvez prendre du lait de vache. Donc ensuite, très facile, vous avez juste à verser le contenu du mini shaker dans votre matcha. Donc le cérémonial apporte vraiment cette belle couleur verte, très intense, et le goût va être beaucoup plus prononcé. Et voilà, votre matcha est prêt. Vous pouvez aussi ajouter soit du concentré de vanille, du sirop de vanille. Moi j'utilise le sirop de vanille de Torani. Vous pouvez utiliser n'importe quel autre, de l'essence de vanille, anyway, c'est vous qui choisissez. D'autres mettent du sirop d'érable. Moi j'aime bien avec ça, fait que des fois je l'ajoute, des fois non. C'est vraiment à votre goût. J'ai dit 5 minutes, mais au final, encore plus rapide. Délicieux.